Sa mga pangyenot na bareta, lalaki na dukayang gadan asin may tama nin bala sa tikab sa irarom nin sarong tulay sa Legazpi City. Saro gadan, saro irido sa salpukan nin motorsiklo asin pampaserong jeep sa Labo, Camarines Norte. Harong sa Naga City, nasulo huli ka nag-overheat na ceiling fan. 7 arestado sa illegal na optical mission sa Lagunoy, Camarines Sur. Asin 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion de Huruan, tampok sa Huruan a Bicol Musical. Maray nga hapon, Lunes, Mayo 27, taong 2024. Uninan mga baretang dapat nindong maraman ngunya na aldaw. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, lalaki na dukayang gadan asin may tama nin bala sa irarom nin sarong tulay sa syudad nin Legazpi. Motibo asin pagkakabisto sa biktima, padagos pang pig-aaram kan otoridad. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye. Nakabulag ta asin duguan ang lalaking ini. Kan madukayan sa irarom kan tulay boundary kan barangay Puro asin Labba sa Legazpi City. Alas 12 kasubong udto. Antes na madukayang gadan, nailing pangbuhay kang residenteng si Ruel Kempan kan barangay Puro ang biktima na nakatukaw sa siwol. Istorya niya, mantang nagpupukot siya ning sira kaibang saro pang persona. Nakilingan paninda ang paghali sa siwol asin pagpasiring kang biktima sa irarom kan tulay. Alagad makalis ang nagkapirang minuto. Sarong putok da ang uminalingaw-ngaw. Dumanaman daanin da na diskubre ang duguan na biktima. Rason kang paghagad niya ning akudir sa barangay Tanod na nag-report man kang insidente sa kapulisan. Tapos nahulog pong helmet, nilokan po namin. Tapos pumasok po siya dyan sa tulay. Tapos doon namin na pag-iling mi, nakaupo lang po siya tataod. Natumba lang po siya doon. Sa inisyal na impormasyon, sarong tama ning bala sa tikab ang sinapok ang day pa nabibistong biktima. Nakuamang kang otoridad sa taning kang nasambit na persona, ang day pa madeterminang kalibre ning badil. Pirang metro gikan sa crime scene, nadiskubre man na nakapark ang pigsasabing pagsadiring motorsiklo kang biktima. Ang Legazpi City Police Station, nagsayuma man mo ng magtauning pahayag, huli ta under investigation pa ang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Padre di pamilya, gadan kan makabangga ang pigmamanehong motorsiklo sa kasabat na pampasaherong jeep sa Labo, Camarines Norte. Kaibana na esposa, irido man sa insidente. Uyaliwat si Nomer Corporal. Gadan ang sarong motorista kan makabangga sa kasabat na pampasaherong jeepney sa Maharlika Highway, Barangay Malangkaw, Basud, Labo, Camarines Norte. Alas 6:20 ning aga kasudma, Mayo 26. Binisto ang nagadan na motor rider na si Michael Murillo E. Canillo, 40 anyos, may agom, construction worker asin residente kang Villa Angelina, Agono, Rizal. Lunad man kang motorsiklo ang esposa kang biktima na binistong si Michelle Murillo, 40 anyos. Sa impormasyon, mantag pigbabaybay kang mga biktima ang nasambit na highway, partikularmente sa pakurbadang porsyon kan tinampo. Nasakop ni Michael ang linya kang jeepney na pigmamaneo ni alias Ray, 63 anyos. Residente kang Purok 1 Barangay X7 parehong Banwaan na nauli sa head-on collision. Parehong lugadan sa insidente ang mag-agom na ipigdalagan mangkuta tulo sa Camarines Norte Provincial Hospital. Alagad dain na sunerte pang mabuhay si Michael. Talaga po yan dito po sa may barangay Malangkaw, Basud ay accident prone area po yan kasi po itong barangay Malangkaw, Basud dito po sa bayan ng Labo ay marami pong kurbada dyan, mga blind curve po. Sa ngunyan, pigahalat pa kung magkakaigwaning pag-uulay ang ambuslados. Nagpapaalala po na sa ating mga motorista na konting hinay-hinay po at ingat sa pagmamaneho, lalo na po yung mga single motor. At ang kalsada po natin ngayon ay medyo madulas dahil po sa mga pabugso-bugso pong pag-ulan na naranasan ngayong mga panahon na nalalapit na po ang tag-ulan.
Padagos pang pig-uobserbaran sa ospital si Michelle. Mantang nasa Belmonte Funeral Homes pa sa Barangay Piñakang nasambit na banwaan ang bangkay ni Michael. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Nag-overheat na ceiling fan nagkausanin kasulo sa Naga City. Winalat na danyos abuton man sa labi kabangang milyon sigun sa BFP. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye. Natumtum nin kalayo ang sarong residensya sa syudad nin Naga pasado alas 5:30 nin aga kasuudma. Sarong concerned citizen ang nagpaabot kan impormasyon sa otoridad dapit sa nagbungkaras na kasulo sa pagrugaring naharong kan 60 anyos na si Mamento Vargas kan Zone 1 Barangay Mabolo. Basado sa investigasyon, antes ang pagbungkaras kan kasulo, nagkaigwanin power interruption sa lugar. Kan pagbalikan supply nin kuryente, tiyempo mo na nakahali na ang mga tagharong para mag-atinder nin sarong pagtiripon sa Batangas. Alagad nabayaan na nakasaksak na ceiling fan sa sala, ang posible daang nag-overheat na nauli sa nasambit na insidente. Yung sa na-recover nating pieces of evidence, including doon yung kanilang circuit breaker, nakita naman natin na buhay pa, naka-on pa, tapos doon din sa traces ng evidence natin, doon sa kanilang wiring installation, nakitaan din natin ng mga beaded wire formation, which is indication na mayroon ngang power supply ng mga oras na nangyari ang sunog. Huli tagibo sa light materials, marikas na luminakop ang kalayo na uminabot sa primerong alarma. Alas 5:45 kan maideklara ining fire out. Dapat lagi tayong mag-iingat, lagi nating alalahanin na ang banta ng apoy ay pwedeng magdala ng sana wag naman magbuwis ng buhay o pagkasira ng ating mga ari-arian. Sa kabila ng ating pagiging busy o sa daming ginagawa, siguro fire safety is top concern. Dapat first priority siya. Pigkakarkulong aboton sa poko mas o menos 588,000 pesos ang winalat na danyos kan insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Libreng training skills pig-uprisir sa Tarabangan Caravan kanako Bicol Party List sa Buhi Camarines Sur, katabang antes da Bicol. Uyaliwat si Jennifer Pulinar. Ugmaan 22 anyos na si Maria Angelica Venosa kan San Rafael Buhi Camarines Sur sa bagong kakayanan na sa iyang naukudan sa demo training sa cocktail mixing. Napig-uprisir sa Tarabangan Caravan kan ako Bicol Party List, katabang ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol kan nakaaging Webes. Sabi niya bintahin hanggang ini sa iya, urog na bilang estudyante sa kursong Tourism and Management. I plan to work in the cruise industry, which is yung wine mixing or cocktail mixing is one of the jobs na I can land on after graduation. Apwera sa demo training sa cocktail mixing, nagkaigwaman ng demo training sa puto making. Para sa 12 taon ng paratienda nin puto na si Maylene Haver, sa tabang kan aktibidad na dugangan mandaan sa iyang kaaraman sa pagibo nin puto, nabintahin hanggang sa iyang sadit na narong negosyo. Nagpapasalamat po ako sa mga bumubuo nitong organisasyon, lalo na sa Ako Bicol, kasi sa pamagitan ng pagtuturo nila sa ganitong training, malaki yung nagagawa nilang tulong para sa aming mga nanay, para madadagan yung kaalaman namin sa paggawa ng ganitong product. Sigun sa focal person kan Ako Bicol Party List, sa Technical and Vocational Education and Training o TVET na si Manny Asusano, saro ini sa mga inisyatibo kan partido nga ni itawanin pag-alalay ang mga Bicolano, lalo na itong mga maot na magkaigwanin pagkakakitaan. Well, ito po, kasama natin palagi ang TESDA sa ating mga Ako Bicol Caravan dahil isinushowcase ka ng Ako Bicol yung mga programa at serbisyo niya. And ang isa po sa mga mga key programs ng Ako Bicol, yun ngang mga livelihood trainings. Isa kasi sa nakikita ng ating mga congressman sa pangunguna ni Kong Saldi sa ni Kong Jill, itong mga trainings na napapakinabangan ng ating mga constituents. So ito rin yung magtataguyod, tutulong sa kanila para magkaroon sila ng mas malaking income and mas mapaangat ang kanilang mga pamilya galing sa kahirapan. Pigpapasalamat man ni Dr. Rita Obsequio, ang Vocational School Superintendent kan Camarines Sur Institute of Fisheries and Marine Sciences TESDA, ang suportang pigtatao sa Indakan Partido. Madami po ngayon ang mga walang, sabihin na natin, walang napagtutuunan ng pansin lalo sa trabaho. Kami po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List sa pag-initiate po, sa pag-organize ng trainings, ng pag-request sa amin ng mga trainings at sa pagbigay na rin ng mga budget para po maipagpatuloy ang pag-provide ng skills training
Kasi po, ang aim naman natin talaga ay hindi lang makapagbigay ng skills, pero yung sustainability ng programa. Mientras tanto, nagkaigwaman ng demo training sa small engine maintenance, solar installation as in domestic appliance repair na pigpartisiparan manin labisang gatos na benepisyaryo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. 7 arestado sa illegal na optical mission sa Lagunoy, Camarines Sur. Asin 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion de Huruan, tampok sa Huruan a Bicol Musical. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalikan ako Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Babayeng optometrist asin anum na iba pa. Arestado sa illegal na optical mission sa Lagunoy, Camarines Sur. Ang bilog na detalye kaan ihahatod ni May Arango. Kulungan ng bagsakang 7 persona makalis na arestarong kang otoridad huli sa illegal na optical mission Sabado nin aga sa Lagunoy, Camarines Sur. Pigbistan sa mga naarestong sospek na 67 anyos na babayeng optometrist na residente kang Barangay Vastra, Quezon City. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Adrian Lirag, ang Police Community Relations Officer kan Lagunoy Municipal Police Station, naaresto ang mga sospek sa entrapment operation sa Barangay San Rafael Parehong, Banwaan. Makalis na magpaabot nin sumbong ang personay kang Integrated Philippine Association of Optometrists Incorporated Camarines Sur Chapter. Dapit sa kawaran subot nin permit kan mga sospek. Nakumpiskar sa mga akusado ang mga salming, ophthalmoscope, asin iba pang kagamitan na pigagamit sa eye check-up. Sa nilang sabi, hindi lang nila dito, nag-ikot-ikot na sila bago pa makarating dito sa ating mga kalapit na munisipyo. So, naging gawain na siguro nila ito at nagkataon lang na medyo mahigpit ang ating association ng optometrists, Integrated Philippine Association of Optometrists dito sa Camarines Sur. Dugang pa kan otoridad. Ikinabigla man kang opisyales sa sinkan mga residente sa nasambit na barangay ang nangyaring pag-aresto. Huri na kan maisihan na mayong permit ang grupo. Natin kung yun ba ay may kaukulang permit. Una na dito, kailangan may permit from national or local health official. So, andyan po ang ating MHO, Municipal Health Officer, dapat may permit. At isa pa, may permit sa Integrated Philippine Association of Optometrists Incorporated o itong IPAO. Kailangan may permit sila. Naatubang sa kasong pagbalgar sa Section 32 ka Republic Act 8050 o Revised Optometry Law ang mga sospek. 48,000 pesos man ang pigrekomendang piyansa para sa temporaryo nindang libertad. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Lagunoy Municipal Police Station ang mga sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Maniba-ibang gamit panggera na recover makalis ang 10 minutong ribayan ng putok kan NPA asin kan militar sa Kawayan, Masbate. Si May Arango sa detalye.
Nagdura rin 10 minutos ang ribayan ng putok ang puwersa militar asin kan mga pigtutubudan ng miyembro kang New People's Army sa nangyaring engkwentro sa Barangay Taberna, Kawayan, Masbate. Alas 9:30 nin aga kan nakaaging Biyernes, Mayo 24. Sigun kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army, total na 15 miyembro kang rebelding grupo ang nakabakbakan kan tropa kang gobyerno. Day manalalagas na miyembro sa puwersa militar, mantampiga arampa kung igwang nalugadan sa ibong nalado. Pagpapatrol ng ating mga kasundaluhan ay nagkaroon sila ng mga nakuhang mga traces na nag-coincide din doon sa information na nauna nang ibinigay sa kanila, kaya sila nagkandak ng operation malapit doon sa lugar. Makalisan bakbakan, na-recover sa lugar kang engkwentro ang sarong M16 rifle, duwang anti-personnel mine, molotov, mga bala asin magazines asin personal na kagamitan kan mga rebelde na enterong nasa kustodiya kang Kawayan Municipal Police Station. Ang naturang engkwentro ay maaring makapagpababa pa rin ng moral ng kanilang mga miyembro sapagkat marirealize nila na sila ay natutunton ng ating mga kasundaluhan saan man sila magtago. Sa presente, padagos ang pigkukundusir na pursuit operation kang otoridad nga ni masusog ang mga nakadulag na miyembro kang rebelding grupo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion de Huruan tampok sa Huruan at Bicol Musical Play sa Ligao City. Si Jennifer Pulinar sa Bilog na Istorya. Sa huring pagkakataon, matrayumpong naitampokan cast kan Huruan a Bicol Musical, ang 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion de Huruan ka nakaaging Biyernes, Mayo 24 sa Ligao City Gymnasium. Apwera sa istorya kan 8 nasambit na milagro, sentro man sa palabas ang hirarom na diskurso sa pagtubod. Saro sa mga nakapagdalan kaini si Dr. Elmo Isip. Para sa doktor, napapanahon hanggang ang palabas sa modernong panahon, urog na ngunya naman iba-iba na sanang agyat ang pagkakaatubang nin tao. Ngayon ko lang nalaman na there are miracles na associated with the Nuestra Señora de Salvacion. But with the musical, it made it more relatable. Mas naiintindihan natin. And I hope more people will see this. Partekan cast ang 22 anyos na si Micaela Perez bilang si Tidang. Saro sa main characters kan musical play. Sabi niya, apwera sa mas mamuldean sa iyang kakayanan sa teatro, mas nangingibabaw sa iya ang kamauota na mas mapakusog niya sa iyang pagtubod sa mahal na Diyos. Personally po, parang hindi din po ako masyado religious, hindi po ako religious na tao. And si Tidang po and me personally, parang nag-connect naman po siya. Nagsirbing direktor kan palabas si Sari Saysay na iyong naghabi as nagdara sa entablado kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion de Huruan na isinurat kan kapwa niya award-winning Bicolano writer na si Abdon Balde. Kailangan din natin siyang tingnan bilang cultural wealth ng community natin. Yung paniniwala natin o yung hindi natin paniniwala, kailangan siyang pagtuunan din ng pansin, madiscuss din sa ganitong pamamaraan ng mga kwento. Sa paagi kan palabas, laom kan simbahang Katoliko na mas napakusog nindaan pagtubod sa Diyos kan mga nagtaonin panahon na madalan ang Huruan. Kwento natin ito, kwento ng pananampalataya, kwento ng debosyon, at kwento ng pagkakaisa ng mga mamamayan. So marami po tayong mapagpupulutan na mga aral po dito at inspirasyon. Magigirumduman. Ginibo ang premiere show kaini sa ICR Legazpi dangan ipigdaraman kan Mayo 17 sa BUTC Gymnasium. Plano kan organizers na maitampok man ang Huruan musical play sa luwas kan rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!